kirimannya udah sampai. Sekarang pasang lagi, nanti terus. Kalau ini 130L masih harus motong lagi nggak, Mas? Ini Rantainya? Enggak ya? coba dah. 130 kali ini ya. Iya, motong ya. Cari yang 120 udah jarang sekarang. Bulan depan tinggal ganti kampas kopling. Ini tiap bulan pokoknya jajan lah 3 bulan nih. Jorong. Kalau pasang kampas berapa lama, Mas? Jangan lah. Sejam ya?